Welcome to SA Media News Updates. If you are new to this channel, please subscribe, like, share and add your comment to the comment section. South Africa suffer ile corona yona yafika yabuya singaseleli corona yabuya yakata yona yafika yabuya singaseleli corona yabuya yakata yona yafika yabuya singaseleli corona yabuya yakata yona yafika no more yabuya singaseleli corona yabuya yakata yona yafika no more yabuya singaseleli mawamu ayivale njami sobuya yangazi noma yongilungela mawamu ayivale njami yabuya yangazi noma yongilungela yangazi lapeni yako yangazi lapeni yako yangazi noma yongilungela yangazi lapeni yako yangazi lapeni yako yangazi noma yongilungela mawamu ayivale njami sobuya yangazi noma yongilungela mawamu ayivale njami yabuya yangazi noma yongilungela yangazi lapeni yako yangazi lapeni yako yangazi noma yongilungela yangazi